Nou bilten nouvel pour sa Lendi le 28 Zilyet. Bonswar tou dimoun. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, apartir demen, nouvo sant lasante Baie Lazare pou konmans ofer son servis avek manm piblik. Lasemenn prodiktivite pour sa lannen 2025 in ofisyelman lanse bomaten. Sesel pe akeyir en latelye enternasyonal lo sekirite maritim. Touzour dan bilten, en group 14 travayer SBC in ganny rekonnet pour zot devouman anver devlopman SBC pour 25 an e plis. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter i rekonpans son bann travayer ki'n fer en long letan servis e dir ki'n annan plizyer devlopman pozitif dan sa minister e osi lo nivo kominote. In annan en seri aktivite Praslin pandan wikenn dan kad Festival Lar 2025. Bann detay sa bilten, nouvo sant lasante Baie Lazare pou konmans son loperasyon demen. Sa batiman ki pou deservi anviron 4000 zabitan e travayer sa distrik in kout en pe plis ki 9 milyon roupi. Sa nouvo fasilite pou osi ofer nouvo servis ki pa ti pe ofer oparavan, tel ki servis danter ek X-ray. Sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti ganny loner pour devwal plak e osi koup riban sa nouvo sant lasante. Nou pou retourn lo en reportaz detaye demen. E pandan son diskour pour louvertir nouvo klinik Baie Lazare, Prezidan Ramkalawan ti profite pour kondann sa lensidan vandalizm ki'n arive avek lagrot Anse Poule Bleue dan sa distrik. Prezidan in apel sa lensidan ki'n arive avek sa lagrot enn ki vreman malere. Pret laparwas Sen Franswa Dasiz, Francis Kaumboulou, in osi kondann sa lensidan, me in osi demann dimoun pour priy pour sa ou bann dimoun ki'n fer sa aksyon. I pa premye fwa ki sa lagrot Anse Poule Bleue, Baie Lazare, i ganny vandalize. Konnen i malere osi ki zot vandaliz en landrwa relizye. Nou pe ouver en klinik, en health center. Me lasante i pa zis about sa health center. Si nou mazinen konbyen dimoun ki dan en sitiyasyon maladi, en sitiyasyon depresiv, en sitiyasyon lavi ki difisil, ki pa neseserman rann lapel kot en health center, me ki rann lapel legliz, ki rann lapel kot en lagrot, ki rann lapel pe fer en pelerinaz pour li demann Bondye lasante. E pour mwan i malere letan ou mazin, spesyalman dan nou kiltir Kreol, dan nou kiltir Seselwa, e sa lagrot isi dan distrik Baie Lazare, i enn bann landrwa ki ganny byen respekte, non selman par bann dimoun dan larelizyon katolik, me dimoun atraver. Mon konn bann non-kretyen osi tou, ki mwan mon'n deza war pe priye la, kot sa lagrot. E konbyen peser, parski i donn lo lanmer, konbyen peser ki'n servi sa lagrot konman en pwen pour zot nobou retourn ater. Alors, mon anvi lo lapar gouvernman e lo lapar MNA e lo lapar tou dimoun vreman kondann sa aksyon iresponsab e mon priye ki bann zabitan osi tou, oubyen okenn temwen ki konnen lekel oubyen ki'n war keksoz, silvouple fer nou konnen, akoz nou ava pran aksyon neseser. I think it is the moment to know that Seychelles is a rainbow country. It is multicolors, multi-religion. And we should never fix one another. We have to respect one another with dignity and respect. Despite even if you are Christians, Muslim, and Buddhism, Hindus, Orthodox, and so forth, I think the health way of living together is to respect one's belief. And that marks the stability of a nation, of a society. and the community. So we condemn severely what has passed. But I think who have done it, maybe they have not yet lived in a civilized society whereby we don't need to provoke in minor things like those, because you don't get anything out of it. I think they will regret about what they have done and they convert, because all of them also, they are brothers and sisters. We can't condemn them completely. We have to pray for them so that they can change their ways. Lasemenn prodiktivite in lanse bomaten avek en legzibisyon ki bann etidyan sant profesyonnel in fer kot Bibliotek Nasyonal anvil. Se Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ki ti ofisyelman lans lasemenn prodiktivite pour lannen 2025. Ozordi, tou i zis lo lekran e kod. Mon pa ganny konpran. Esey eklersi mwan. Mon tann ou tre byen. Mon konpran tre byen. Ou bann letan ti vre for, me letan in sanze. E sa pa en lerer. Ozordi, nou'n kree zouti ki aprann pour nou ganny plis letan e nou letan i fer plis sans. Transform prodiktivite atraver lavansman teknolozi e lentelizans artifisyel, AI, i tenm pour lasemenn prodiktivite 2025. Dan kad demars kontinyel pour promouvwar bann pratik lentelizans ki ogmant prodiktivite dan bann landrwa travay, en seri aktivite i lo progranm sa semenn pour komemor lasemenn prodiktivite. Sa lannen, lanfaz pe osi ganny mete lo bann sant profesyonnel pour asire ki bann landrwa travay i pare pour bann nouvo teknolozi ki pe kontinyelman ganny devlope, parey kot UNICE ek SIA. Today we came with our hydroponic system, our greenhouse. We have a NFT, it's a drip system, and basically it brings water from the system house to the greenhouse, and it facilitates the water to allow the, like, let's say, lettuce to grow. Nou pe prezant ki mannyer AI ek technological tools i kapab enhance students' productivity e zot fason aprann. Nou annan en pti game pour entrodwir bann manrmay avek diferan tools ki zot kapab servi depandan lo diferan size ki zot pe fer kot lekol. Nou annan en website, Character AI. Li i pour basically for fun. Sak tools i demontre ki mannyer AI i kapab transform sa ki nou ti pe fer avan into something more pli automated and pli fasil pour fer. En lot sant profesyonnel ki'n partisipe i Lenstiti pour Teknolozi, SIT. AI i en tool ou kapab servi pour demann lenformasyon ouswa generate bann limaz, bann audio files, koumsa. So, like, si ou anvi fer essay, pou kapab donn ou sa lenformasyon ki ou anvi. So, i pou fasil pour fer parey en prezantasyon, donn ou notes, pli fasil fer bann applications. Nou servi en AI model ki apel James Duck. I talk about only coding and IT stuff in general. So basically, ou demann en kestyon, en text prompt for what is software, e i pou donn ou en precise and exact, direct answer. Sete Minis responsab pour Lanplwa, Madanm Patricia Francourt, ki'n ofisyelman lans en edisyon Lasemenn Prodiktivite. Minis Francourt i dir ki tenm sa lannen i anliny avek sa ki bann etidyan dan bann sant profesyonnel i aprann e ki zot pli tar met an pratik dan lemonn travay. I enportan ki nou'n enkorpor bann zenn ozordi dan bann professional centres, akoz nou pe montre ki bann zenn pe aprann dan zot curriculum right now, dan bann sant oubyen menm liniversite. E nou, nou bezwen demann sa kestyon externally dan lemonn travay, bann establishments, eski nou pare pour nou kapab put in place sa bann keksoz ki bann zenn pe aprann, eski nou teknolozi an deor in pare pour sa? E nou, Departman Lanplwa, nou le fer resorti sa bann pwen now, konman i ase boner dan sa letan Productivity Week, pour pa zis koz prodiktivite, nou vin travay, nou al dan lakour and so on, me nou le al pli davans, nou le al pli davans pour raise sa awareness. lazenes, how we should be ready pour resevwar sa ki nou bann zenn, sa letap kot bann zenn i ladan right now, e letan zot pe sorti, are we meeting their needs? Bann aktivite pour sa enn lasemenn prodiktivite pou kontinyen pandan sa semenn kot lekol primer Mont Fleuri, Vandredi pou annan en aktivite penn miray. En latelye 3 zour ki konsantre lo sekirite maritim pe fer isi Sesel avek partisipasyon profesyonnel sorti dan diferan rezyon dan Losean Endyen e osi Larabi Saoudit. Se Lorganizasyon Enternasyonal pour Migrasyon, IOM, an kolaborasyon avek Security Sciences, Sant Rezyonal pour Kordinasyon Loperasyon ki baze isi Sesel, RCOC, e Gard Lakot Sesel ki'n organiz sa latelye parmi lezot lorganizasyon ki relye ek sekirite maritim. Bann zofisye sorti Larabi Saoudit, ansanm avek bann profesyonnel dan Losean Endyen, pe fer lesanz lenformasyon dan latelye enternasyonal lo sekirite maritim e ki mannyer pour reazir letan i annan bann sitiasyon ki arive dan lanmer. Bi prensipal sa latelye i pour donn sa bann zofisye perspektiv lo ki mannyer Sesel i fer son bann loperasyon resers ek sovtaz, ki ava ed zot pour amelyor e ranforsi zot kapasite e stratezi dan sa laspe. Me bann lezot topik parey trafik drog e lapes ilegal pou osi ganny aborde pandan sa latelye 3 zour. Mazor Gerald Wongpool, ki direkter pour Sant Nasyonal pour Partaz Lenformasyon e Kordinasyon, in dir ki sa rankont i en loportinite pour montre leksperyans ki Sesel i annan dan sekirite maritim. Pandan sa 3 zour, nou pou annan diferan prezantasyon sorti kot diferan lazans. So, nou annan, byensir, nou annan bann lazans nasyonal, par egzanp, lapolis, lazans, Lotorite Sekirite Maritim. E osi, anplis ki sa, nou pa pe zis donn sa konteks nasyonal, nou pe osi donn konteks rezyonal ki Sesel i partisip ladan. Savedir nou pe koz lo sa de sant rezyonal, sant kordinasyon loperasyon rezyonal, e osi sant partaz lenformasyon rezyonal ki baze Madagaskar. So nou pou annan bann zofisye sorti kot sa de sant ki pou osi isi Sesel dan sa training, ki pou osi pe donn en pe prezantasyon lo ki mannyer zot fonksyonnen o nivo rezyonal. Nou espere ki sa i selman en konmansman, sa bann diferan lesanz, akoz nou anvi ki bann diferan perspektiv i ganny partaze, bann diferan fason fer i ganny partaze lo nivo, pa zis lo nivo rezyonal, me avek bann lezot rezyon ki kekfwa i annan bann menm problenm ki nou. So, i ava donn en sans pour nou partaz en pe lafason fer. Kekfwa nou osi, lo kote Sesel, nou ava ganny en pti sans pour nou kapab aprann en pe lo ki mannyer zot, zot fer. Mazor Wongpool in osi dir ki deza annan en bon striktir ki an plas o nivo nasyonal, ki ede kordin tou bann lazans. Nou pa zis annan sa striktir nasyonal ki pe operate pour promot sekirite ek safety maritim dan nou delo, me nou pe osi fonksyonn avek en larkitektir rezyonal ki donn nou en pti gin plis sipor si par egzanp nou bezwen fer bann patrol, si par egzanp nou annan serten lasistans ki nou bezwen, so nou annan sa ranforsisman lo nivo rezyonal. Sa latelye lo sekirite maritim pou kontinyen sa semenn avek bann sesyon pratik lo teknolozi sirveyans ek mannyer pour reazir kolektivman letan i annan bann sitiasyon. Bann partisipan pou kontinyen avek travay lo teren ziska Merkredi, kot zot pou met an pratik bann konpetans ki zot pe aprann. Parti Lalyans Nouvo Sesel, LNS, in lans lapel pour Seselwa swazir zot vre desten e osi ede lit kont koripsyon. Se kandida vis prezidan prezidansyel e kandida prezidansyel sa parti ki'n fer sa bann lapel kot konvansyon parti ki ti fer yer. Parti ti osi prezant zot bann kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Lalyans Nouvo Sesel, ki'n formen sa lannen, ti fer son premye konvansyon yer Dimans dan lasal konferans STC. Zot in aprouv zot paviyon, kouler ek logo. Zot in osi aprouv zot komite egzekitif, dirize par Cyril Laoutee, dirizan parti i Godfroy Hermitte. Alain St Ange in ganny aprouve konman kandida prezidansyel e Daniella Payet konman kandida vis prezidansyel pour eleksyon ki pou fer an Septanm. Madanm Payet in dir ki Lalyans Nouvo Sesel i en lapel pour Seselwa swazir son vre desten. Nou pei pa pe soufer avek en mank potansyel, me avek en mank volonte politik ki enkli tou dimoun. Nou pa bezwen bann nouvo komisyon ouswa seremoni senbolik. Nou bezwen arme avek bokou plis kouraz e determinasyon. Pour bann zenn ki obzerv an silans e ki pe demande si politik i vo lapenn, mon dir zot sa: wi, i vo lapenn. Me selman si nou transform li dan en keksoz ki zis e onnet. Lalyans Nouvo Sesel pa zis en senp kanpanny elektoral. I en lapel pour nou leve e swazir son vre desten. E moman pour leve i la konmela. Zot lavwa i pou dan bwat vote le 27 Septanm. Kandida prezidansyel Alain St Ange in dir ki enn bann priyorite parti Lalyans Nouvo Sesel se lit kont koripsyon. Ozordi nou la akoz koripsyon in vin parey en taks envizib lo tou bout manze ki nou arive met kot nou, lo sak resi pour fuel, lo sak invoice asosye pour lekol nou zanfan. Nou la akoz bann policies ki'n ganny e pe ganny ekrir par bann ki dan striktir pe met tou nou bann zil konman propriyete prive olye nou leritaz sakre. In ler pour Sesel dir, met dimoun, met nou Seselwa avan politik, met pei avan konfor personnel, e annou krwar ki in ler pour met kouraz avan ki nou zis swiv sa ki paret fasil pour nou ozordi, e an menm tan nou bliy demen. Dan Lalyans Nouvo Sesel, personn pa'n antre politik pour anmas larises. Nou'n antre pour servi lepep. Zisteman, progranm travay Lalyans Nouvo Sesel i dan zot manifesto ki kouver preski tou laspe ekonomik e sosyal. En keksoz nouvo ki zot pou fer si zot ganny elekte an Septanm, se kreasyon en minister pour Praslin avek bann zil elwanye. Lalyans Nouvo Sesel i annan kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal pour 25 distrik, eksepte enn kot zot pou donn zot sipor en kandida endepandan. Bann kandida Lalyans Nouvo Sesel pour eleksyon Lasanble Nasyonal: pour Anse aux Pins, Danny Sopha. Anse Etoile, Crazy Todisoa. Anse Royale, Mervyn Bonnelame. Baie Lazare, Bernadette Agnès. Baie Sainte Anne, Davis Accouche. Beau Vallon, Joanna Pouponneau. Bel Air, Lisette Maria. Mon apel Lisette Maria, mon sorti dan distrik Bel Air. Bel Ombre, Mary Jane Cedras. Cascade, Nicole Otard. Deside pour debout konman en kandida pour distrik Cascade. Rivière Anglaise, Janelle Ferle. Espesyalman zabitan Rivière Anglaise. Glacis, Barbara Léon. Grand Anse Mahé, Jacqueline Mein. Île Persévérance, Maria Thomas. La Digue, Dario Marcelin. Les Mamelles, Robert Florentine. Mont Buxton, Michael Lawen. Mont Fleuri, Nathaniel Bistoquet. Pointe Larue, Veronica Siméon. E ozordi mon vin devan zot. Plaisance, Ian Delaurier. Roche Caiman, Luciane Boniface. Saint-Louis, Hannah Adrienne. Takamaka, Joseph Larue. Au Cap, Cyril Laouti. Anse Boileau, Ernesto Léoné. Port Glaud, Godefroy Hermitte. E Grand Anse Praslin, sa distrik kot Lalyans Nouvo Sesel in dir zot pou donn zot sipor en kandida endepandan. Nou kontinyen avek nouvel. I annan 14 travayer SBC ki'n ganny rekonnet pour rol ki zot zwe dan devlopman kontinyel sa lorganizasyon. Sa group travayer in travay avek SBC pour 25 an e plis. Sete dan en seremoni kot lotel Savoy pandan wikenn ki SBC ti rekonpans sa group travayer pour zot long servis. Parmi sa 14 travayer SBC, i annan ki'n anploye avek sa lorganizasyon pour 25 an, 30 an, 35 an e menm 40 an. Se Marie-Josée Pillay, en office assistant dan lasal nouvel, ki'n fer plis letan dan sa group. I ti zwenn SBC sa letan RTS an 1985 e sa lannen in selebre 40 an konman en travayer SBC. Dapre statistik SBC, i annan 51 travayer ki pe travay avek sa lorganizasyon pour 25 an e plis. Joassin Françoise, ki en cameraman, in travay avek SBC pour 35 an. I ti konmans konman lightsman e se avek lankourazman son bann koleg ki i ti deside pour vin en cameraman. Sa bann letan mon ti santi mon konfortab dan mon lalimyer. Mon ti ganny mon Sanmdi, mon ti ganny mon Dimans kot mwan. Me si mon fer camera, mon pe perdi tou sa la, mwan. Mon dir, be oke, les li en challenge sa mwan. Mon sot ladan, nou ale ziska la ozordi. Mon'n ganny sans pour al kouver bann louvraz an deor. Mon'n al sis pei. Mon dir mersi bokou pour sa ki'n met konfyans dan mwan ziska konmela. Jennifer Adonis i en lot travayer ki'n travay avek SBC pour 35 an. I pa'n en parkour fasil, me selman lanmour pour travay, kontan sa ki ou pe fer, sa in ede pour gard mwan ziska sa 35 an. Travay i evolye, fason fer keksoz i sanze, me selman ou aprann delivre pli byen sa ki ou pe fer. Vincent Ghislain, li, in travay avek SBC pour 25 an. I ti zwenn SBC an lannen 2000 e in temwanny sa transformasyon ki SBC in pas atraver, sorti analog pour vin nimerik. Sa letan nouvel ti broadcast lo gro kaset, struggle ti real later, mon pou dir ou, akoz ou ti annan en pti git letan pour met kaset, pour rewind, forward, pour kal reportaz, ler i pou dir ou, fodre ou fini pare. Konmela, tou keksoz lo computer. E aktyelman, ozordi, mwan, mon'n bouz bokou pli devan konpare ek ler mon ti antre. Letan i ti pe adres bann envite, Vice Chairman Board SBC, Mayanette Ernesta, ti met lanfaz lo zefor e devouman sa group travayer dan devlopman SBC. Pour mwan, travay i pa zis en fason pour ganny en saler, pour sonny ou lekor e pour sonny ou zanfan ek ou fanmir. I permet ou devlope. I permet ou edik ou lekor de plizanplis e toulezour ou edik ou lekor. Ou form par en kominote of like-minded individuals, kot ou bounce ou ideas around, e sa i ed ou epanouir. Travay avek en broadcasting house parey SBC, i pa'n fasil dan lepase. I pa fasil la konmela, e i pa pe vin pli fasil alavenir. Nou tou, ou annan ler konmanse, ou napa ler fini. Mon asire zot in mank plizyer laniverser kot lakaz, bann moman enportan dan zot fanmir. Alor, sa recognition ozordi, i al pa zis pour zot, me pour zot fanmir ki'n dan zot kote pandan tou sa bann lannen. Pandan sa seremoni, SBC ti osi rekonnet kontribisyon enn son defen travayer, Hubert Clarisse. Se son partner ki ti aksepte son pri, ki ti konpri en kontribisyon moneter sorti kot bann staff SBC ek en kado konman en siny lapresyasyon pour son anviron 20 an servis avek SBC, ki ti osi son sel landrwa travay. In annan bokou lenvestisman dan devlopman bann travayer dan Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter e osi lo nivo kominote pandan sa dernyen 5 an. Sa i bann sanzman pozitiv ki Minis Rose-Marie Hoareau i dir in annan pandan en seremoni pour rekonnet 17 travayer pour zot long letan servis dan sa minister. Sa seremoni ti fer Vandredi swar kot lotel Savoy, Beau Vallon. Maryse Médéric i enn parmi sa 17 travayer an tou ki ti ganny rekonnet pour son lontan servis dan Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter. Sa ti pandan en seremoni pour rekonnet bann travayer ki'n reste lwayal avek sa minister pandan plizyer lannen. Manmzel Médéric in fer an tou 35 an servis. I ti resevwar son rekonpans dan prezans Prezidan Ramkalawan, First Lady Linda Ramkalawan, Minis Rose-Marie Hoareau ek Sekreter an Sef Servis Piblik Sheila Mohideen. Pour mwan, mon parkour, konnen, ti annan botan, ti annan movetan. Me selman, ler ou annan sa lanmour pour travay, sa devosyon pour travay, ou annan sa sans responsab, konmsi ou'n vin travay ek en bi. Pa zis ou leve bomaten, ou dir ou pe, zis for the sake ou pe vin travay, ou vin travay pour lanmour, pour lanmour, pour ti annan keksoz pour fer avek mon fanmir osi, apre pour pei osi. Kwa ki fer ou tenir 35 an laba konmsi? 35 an, se sa devosyon, sa lwayote, sa dedikasyon ki mon annan pour mon travay. Pandan sa seremoni, de travayer ki'n fer 30 an, Shirley Missa ek Mariana Adam, ti osi ganny rekonnet. Ti osi annan pri rekonesans pour lezot ki'n fer 25, 20, 15 ek 5 an servis, ki ti osi enkli Minis Rosemary Hoareau. Ler i ti adres bann travayer ki'n ganny rekonnet, Minis Hoareau ti dir ki sa Long Service Award i pa zis en levennman kot bann travayer i ganny rekonnet, me i osi en moman refleksyon pour regarde kote zot sorti e apresye distans kot zot in arive konman en lekip. Mon apresye parfwa ki zot travay ek responsabilite i pa enn ki fasil. Zot travay i enkli al lo teren, travay dan biro, travay dan lapli, dan soley e osi dan bann ka dezas. Me malgre tou sa, zot donn tou pour fer sir ki i annan kontinite e ki keksoz i bouz devan. Minis Hoareau in osi dir ki pandan bann lannen ki sa bann in travay dan sa minister, zot in temwanny serten defi, me osi bokou progre. Pandan sa dernyen 5 an, bokou sanzman pozitiv in arive kot Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter. Enn parmi, se ki nou'n kontinyelman envestir dan devlopman nou staff, ki swa atraver bann diferan workshop ki nou'n fer nou menm, ou menm training dan bann lenstitisyon lokal e enternasyonal. Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Kevin Perrine, i dir ki pandan sa bann dernyen lannen, zot in osi amelyor bann lenfrastriktir e ogmant bann aktivite dan distrik. Bokou proze in ganny fer pandan sa dernyen 5 an. Nou pe koz bann lenfrastriktir distrik, parey nou'n vwar bann daycare ki pe ganny konstri, oubyen bann ladministrasyon distrik ki pe ganny renovate apre bokou lannen ki kekfwa pa neseserman in ganny renovasyon, e nou pe envestir dan bann bokou proze distrik, proze kominoter ki benefisye tou kous dan lakominote. Lontan, bann sant kominoter ti en pti pe pli aktiv, e la mon war konmsi en pti pe dorman. Petet zot annan okenn proze ki refer en pe vivan dan bann distrik, bann aktivite, bann keksoz koumsa? Well, sant kominoter, bokou dimoun ti annan en perspektiv lo sant kominoter oparavan. E la nou pe enkilke bann progranm kominoter, akoz nou osi annan departman progranm, kot nou pe enkilke bann progranm atraver bann animater dan distrik pour angaz bann dimoun. Kekfwa dimoun pe ekspekte vwar petet zis bal, bal bobes, parti dan bann sant, me nou osi anvi empower community-based program ki benefisye zenn, zanfan, adilt, trwazyenm az. E sant kominoter i ase aktiv, kekfwa pa dan tou distrik, me selman mon kapab dir i annan pa mal progranm ki pe arive. Kekfwa nou bezwen fer plis marketing pour dimoun azour avek bann aktivite ki pe pase. Sa sware ti termin avek en dinen ek lezot progranm divertisman. In annan en seri aktivite kiltirel ki'n organize Praslin dan kad Festival Lar pour 2025. Se Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal, ansanm avek bann lezot partner ki'n organiz sa bann aktivite Grand Anse e Baie Ste Anne. Grand Anse, aktivite ti dan kot parking Reggae Bar, kot bann artizan ti vin vann zot bann prodwi parey bizou, bann sak ek dekorasyon ek manze. Sa bann aktivite ti pandan 2 zour e lo kote Baie Ste Anne, son Sanmdi, ti annan performans sanson ek ladans Unique Foundation ti organize. Sa aktivite ti fer lo lans Cote d'Or devan restoran La Pirogue e in atir pa zis bann dimoun lokal, me viziter osi ki ti dan zanmirant. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn kestyon bann manm lo size ki konsern son minister. Parmi i en kestyon lo sa sitiasyon lenfestasyon karya e lezot zensek ki manz dibwa dan larmwar ek plafon dan bann flat Ile Perseverance. Minis Zafer Entern pou osi dan Lasanble demen pour reponn kestyon lo size konsernan son minister. Parmi i kestyon lo sa nouvo prizon ot sekirite ki pe ganny konstri e kantite nouvo ka sitwayennte ki'n ganny donnen depi 2021 ziska premye kar lannen 2025 e bann ki ankor pe ganny konsidere. Dan travay Lasanble sa semenn, i osi annan en question without notice kot MNA Anse Royale pour demann Minis Fonseka en kontrandi lo zistans ki zot in arive osize lenstalasyon kamera sirveyans ki distrik ti gannyen konman donasyon avek lanbasad Sinwa. Minis Fonseka pou osi fer deklarasyon lo proze stabilizasyon St Louis. Dapre azanda Lasanble Nasyonal, deba pou konmanse lo prozedlwa pour amann dekre imigrasyon e lo prozedlwa pour retir sa Liberation Memorial Fund Decree. I osi annan en mosyon MNA Roche Caiman ki pe demann gouvernman pour met an plas en striktir kordinasyon nasyonal ant bann diferan progranm egzistan pour asire plito ki bann zenn Seselwa ki kapab e ki anvi travay, i a kapab fer sa tranzisyon pour antre dan lanplwa, menm si zot napa leksperyans. E se avek sa nouvel lo Letiopi ki nou ariv alafen nou bilten nouvel pour tanto. Dan en pti moman, Henrico pou la avek nouvel sports e 9 er apre progranm meteo, zot kapab swiv en repetisyon progranm Tet a Tet kot envite ti Marie-May Esparon. Mersi pour ki'n swiv bilten la aswar, pas en sware agreab. Bonswar.